dream I know. Deep are my feelings for you. Watch. Hello, reality viewers. Welcome back again to Reality Latest Gist, the home of news and politics. For this channel, we dey drop news every day and we dey react to every videos wey comes our way. And na reality news na we dey drop for this channel, and we dey also dey talk am as e be. If today na the first time wey be say you dey come across this channel, you are highly welcome. Thank you so much for stopping by. And if you are returning subscribers, I appreciate all of una for una massive support to this channel. I say may God bless all of una in Jesus' name. Amen. I get video wey I wan present to una this very moment, and I go dey follow una dey watch the video. After we don watch am together, make we drop our opinion constructively for the comment section. Like our videos and also share our videos if possible. Bye for now. Una hear wetin dey happen now? I no wan post the video here like I talk. I no wan dey post video for now. So, but for my timeline, if you go inside my Facebook, normal Facebook, this my Facebook now, if you go Freedom, go there. You search am Hope Uzodinma PA with bodyguard. They catch them. See as they dey torment them. See as they dey cry like babies. You see am. Hope Uzodinma now no dey there to save them. Hope Uzodinma no even come there now to save them. My dear, everything, every time they come, and they talk am very soon. You see all these politicians now wey say they want dey kill everybody wey they see, because people talk say we are tired of suffering. They dey kill us. Time dey come wey they go dey run, eh? If they dey run, their foot go dey touch their ear. They go dey run wey be say if you dey pursue them, nobody, even if you carry fighter jet dey pursue them, you no go fit catch them. They go run, but finally, they no go get anywhere where they wan hide. Hope Uzodinma, wetin be all the governors, all of you governors, Dave Umahi, I talk this morning for the video wey I make. Until Dave Umahi come withdraw that bounty wey him put, say make they dey kill every man, every man, every man wey say him be man for Biafra land, things no go good. I talk am. I no even know say the, good evening, Anita, my brother. God bless you. I no even know say Hope Uzodinma PA with him bodyguard, Akpobi, they go dey do like this, like say they no dey die. Go see as they dey cry like pikin. If you never see the video, you tell me, I go tell you why you go watch am. I no go post am here. The video dey too dangerous. See as they dey torture them. See as they dey cry. See as they dey cry. But na them go dey dey for Hope Uzodinma back, dey tell them nothing dey happen. Nothing go happen. I talk am here. Anybody wey dey talk nothing go happen, make e go meet Two Face, ask am wetin happen. Make e go ask questions. You go see they go dey kill human being like rams, like chicken, even like ants. They dey kill your brothers like ant. Their blood dey full everywhere for ground. You go stay for somebody wey you know say e dey do bad back, they tell am make e dey go, nothing there. Now you don go there now, see wetin dey happen to them. This one now na beginning. All of them wey say this election must come to pass, una dey sleep. You see that python, python sleep, python wake up, python lie low, python lie high. E no go save anybody. E no go save una. Because the blood wey una don throw away finish, the blood wey all of them wey be this, wetin be politicians don throw away finish, the blood dey seek vengeance. Their crying pass that of Abel own. If you know Abel for Bible, wey cry, wey blood cry, God vex, punish him brother Cain. Their blood hot, cry pass Abel own. I don't understand. The video I got is he cannot be a, which community vigilante guard. If he's a community vigilante guard, he is not doing anything against the people. The community Egwato, the community vigilante guards, they no get anything against Biafra because they are guiding the community. Go and listen to the video. Go and watch the video very well. You hear wetin dem dey talk inside. Go and listen. The Biafra wey say e no go stand, na him e dey there now dey confess. Make una no kill me o, no touch me again. Biafra go stand o, Biafra go stand o. Mazi Nnamdi Kanu, you go live. Go see wetin dem dey cry now. See am. That one na beginning. That one now na just beginning. Day never break for them. All of them wey kill people for nothing. You waste human life for nothing. From the time of Operation Dance Python, or Operation Snake Dance o, Anaconda Dance o, Cobra Dance o, all of them, from that time to time of SARS, to time of this sleeping lie low, una no go see better, because the blood wey una throw away, e dey cry. That is why I will always hold my two hands on my two ears. I will cry and said, if you have anybody, good evening, Ada. If you know anybody, if you have anybody, even if you no get, share video, make people hear. But if you get, if you means you buying credit to call them, buy and tell them. Anybody going close to any politician now is going close into his burial ground or her burial ground. Anybody trying to associate with politician this time around is associating with death, and they will not escape. The politicians fit escape. You no fit escape. I talk am. This morning, I no even know say they don catch this man, this man. I talk am say when they go deal with you, when karma go deal with these people wey say nothing dey happen, the people wey be these politicians, they no go dey. Okay, now, as him dey cry there, as dem dey there now, the other one, I no even know whether e don die. As they dey there now, dey cry. Hope Uzodinma come. Hope Uzodinma call for phone, tell am sorry. As him wife and family go see this thing now wey dey happen to their papa and husband, they go dey cry. Hope Uzodinma go go him family, go tell them say make una no cry again. You go go console them. Na suffering, suffering you catch monkey. Na suffering, suffering. You know say, for this life, e get wetin be say you go. I talk in the morning say e no good when you catch evil people, you kill them immediately, make them die. E good when you see them, you go torture them small. Just imagine when everybody don run away, nobody wan stand with any of these politicians. Their bodyguard go say, "We no wan die." They go go home. Eh? You just imagine wetin go happen to them. They go come out openly, come kneel down, dey beg. You know say if something dey happen, make una dey reason am. The only Fulani he dey pay trip, he dey pay homage to, he dey console them. When e go happen, nobody go console am. Hope Uzodinma, nobody go. I know say na from my place him come, but nobody, me, I no go console am. Nobody go console am. As he open eye, open mouth, open heart, say koro koro, na people wey dey demand freedom, wey say make you build road, wey say make things good, make you build school, make you build industries, make you build factory, na dem be your enemy. You go dey kill them. You go dey go call strangers, uncircumcised strangers. You go go carry them come. They go dey kill your family. E go dey sweet you. I no even know as they dey sleep for night. Me, I no know. I no know, honestly. Me, I just dey think how you go support, call, make phone call, make video call, make dem carry these uncircumcised criminals come, uncircumcised Boko Haram come. They go come, come dey kill your family, kill your brothers. You go dey happy. You go drink wine. You go drink champagne. You go dey happy. You go go house for night. You go lie down. You go sleep. Those blood, they no dey torment you? All these politicians, those blood, they no dey torment you? Dave Umahi, these bloods, they no dey do you anything? That juju work o. That your juju wey make them no dey torment you, e dey work o. But make I give you one thing. They go work, but they go expire very soon. The Bible said that when the Lord will arise in his anger, that thing wey you go gather, wey dey protect you, e go expire by fire, by force. That Satan wey you say you know Satan very well, na your best friend, na him go protect you. Satan go leave you run. Satan, na wetin Bible talk, no be me talk am. Satan go leave you run. Only you go remain. Then you go see pain, you go see misery, misery upon misery. That is why I dey tell the person wey dey talk Hope Uzodinma, leave am. Hope Uzodinma no be, to kill am no be anything. Or Dave Umahi, kill am, e no mean anything. If you kill am now, you save am from suffering. Leave am, make Biafra come, make dem come see. You know say when Biafra come, many people go go exile, dey beg, they go run. You know the, oh, video is out already. Adada, the video is out. Yeah, it's in my timeline. I posted it in my timeline. I post am for my timeline. If you never see the video, go my Facebook timeline. You search Hope Uzodinma with the Hope Uzodinma bodyguard and the PA captured. You go see am. The video, e no good to, I no even wan look am. I no even wan look am. So e dey pain me when I see something like this. I no dey happy. I'm not happy say this kind of thing is happening to a human being like me. That is why I will always say it before time. Anybody standing with evil, be careful. Okay. Anybody standing with evil, be careful. Because very time, that very small time, that evil no go fit. E no go fit save you. E no go fit save you. Thank you, my brother. Oh, Dandy. Thank you. Very soon. Oh, I dey laugh, but no be say I dey happy for wetin they dey go through. Because if you see wetin they dey go through, e go better for them say they just carry gun, shoot them for head, kpo, they die. For wetin I see them dey go through. If you watch this video, you go understand wetin I dey tell you. That is why I dey talk am. Evil no good. Leave these politicians, no matter the amount of money they give you. For now, stay away from them. Make dem carry their cross. No go carry another person cross for am. No go carry another man casket enter for am o. No carry another man coffin enter for am o. You go die in debt o. You go die in debt. E no go good. E no go good for you to die another man death. E no go good. I dey cry every day. I no wan make any casualty there. Make we dey see records of casualty. Make we dey see. But people no dey hear word. Now, as they carry those our brothers and sisters from Python Dance till now, they dey go for street, from street to street, from home to home. Dave Umahi come give him own 2 million naira bounty, join am. Make they take, dey go house and house and carry people. They no dey return. Na so they go begin dey carry all of them. Even those politicians, they go begin dey carry them. They no go return. As those people go, they no return. Na so all of them wey dey sign evil, wey dey support evil, na so they go go, they no go return. Because those people, they be human being. Those people, some of them na only son for the family. Some of them na father. Some of them na brother. Some of them na sister. Some of them na husbands. Una go gang up, make dem come carry these people. Una leave some mother, una leave some fatherless, una leave some motherless, una leave some homeless, una leave some widow, una leave some poor and wretched till now. Una leave some in mental derail. Some children dey shock when they go see the video of wetin happen to their father, how they slaughter their father. Some people go dey mental, some people go dey, some children go dey go trauma when you tell them say their papa dey among those wey you go bury for mass burial. When you see your papa, say na your papa, imagine say your pikin dey 10 years now. See as they carry him papa, soak am inside water, shoot am gun, hit am gun, beat am until he die inside the water, inside dirty water. How you go feel? Imagine say na your brother, na your sister, na your friend, na your papa. How you go feel? People wey no do anything, only they carry banner say we stand for Biafra. Na im be the only offense wey they commit. Na im be the greatest crime wey they commit. Why somebody dey every day dey tell you say criminals are not criminals, terrorists are not terrorists. Don't call them terrorists. Don't call them criminals. You no dey arrest them. My governors and my ministers and my politicians no dey ask this Gumi why they no dey arrest am. Our politicians in the southeast no dey ask this Gumi wey say make nobody call bandits bandits, make no, upon say he don change their name. Na Gumi change their name from Boko Haram. He say they no be Boko Haram, they are not terrorists. They call them bandits. From bandits, he say now no call them bandits again. With anger he talk am. E dey for video, e dey for everywhere, e dey for news, e dey for channel television, e dey for CIT, e dey everywhere. Don't call them bandits. Somebody dey talk am. Na Nnamdi Kanu come be bandit? Why the people wey carry AK-47 dey kill people anyhow, they no be bandits? They be saints. They go carry them, refine them, give them uniform, carry them come my papa house, make they come dey kill me and my family. My politician brothers, they no dey talk because na wetin they go sign. If Fulanis come wipe away everybody wey dey for Biafra land, who you wan rule? Fulanis go come, you go begin be there, you go dey rule them because na rule you dey rule, una no dey lead. If Fulanis come, una go be governor of, you believe so? Una think so? I dey talk of Fulanization, una no dey understand am. I dey talk of Islamization, una no dey understand am. Don't worry. I thank God say Biafra go come before the Islamization. Then una go run enter the Fulani land because Oduduwa no go accept una. All of you wey be politicians in Southeast, the only chance you have is to repent now, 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 now. Repent. Stand for your father's land. If all of you governors decide today that you will no longer participate in any ministerial, in any political, anything at all, you are tired of this, what will happen? What will happen? Are the Northerners coming to carry you? Will the president come and cut your head? As you people gather together, say una no, una wan go form Ebubeagu to come and kill the remaining family wey the wetin operation sleep low or lie low go kill remain. Una go form Ebubeagu, make dem come kill dem finish. Na una family dem go kill. Any of you wey join hand carry this python slow, python lie, anything you call am, call am. and wey join hand dey plan make Ebubeagu come. Whether you be Asari Dokubo o, whether you be Fulani o, whether you be Igbo o, whether you be Yoruba o, anywhere you be, na your family they go kill. You never see who cock bullet, who cock gun make e shoot person, the gun shoot am, e die. Una never see am. Una never see anything. Day never break. E be like day go soon break. Una go see wetin una do with una hand to upon your head. Una go see wetin una do una self for head. Efuli ihe i mere onwe gị, public assault n'okporo korota jebe Owerri. Na wetin go be the song that day? Because that day, your tears, e no go dry and e no go drop. You know, I no know whether you don understand that kind tear. Tear go dey come out, e no go fit drop for ground, e no go dry for your ear, for your eyes.